Oh. Oi. Alun mandi dah. Alah. Alah. Lah lamo dah sabok ah. Ba bau neh. Bau kambia jantan bau neh. Biaso lah tu. Campak cakak. Patuiklah alah puda warna campak ka. Terus, Pak, lah lamo dah sabok jo kawan ah. Duduak. Duduak siko ah. Lah lamo dah sabok jo kawan. Kangen jo kawan se. Samo, kangen juo. Kangen lo? Iyo. Kapalonyo batukak pun ya. Lupo sampo deh. Lupo habis. Bakecek nan den nak mandi lo. Lai proyek nak? Proyek kosong. Usaho ancak kini. Apo usaho ancak? Lai heboh urang, sadang lai heboh. Manga heboh eh? UMKM. Ah tu. Usaho dari apo ko ah? Pemerintah. Lai ba-KTP wak? KTP. KK lai. KTP mati yo. Mati KTP? Iyo. Bisa diuruih tu? Bisa diuruih. Banyak piang eh? Bara? 2 juta. 2 juta. Amuah awak? Amuah. Alun lah doh. Alun taruih dah? Alun. Amuah tu. Ndak ado tahu caro e doh, baa caro e? Amuah nyo tahu dah. Iko baru danga baru. Baa caro mandaftar e? Kantor nagari, wak. Hah? Kantor baliak nagari. Nagari? Yo. Itu baru daftar e, wak. Ado urang dalam? Lai. Santo namo e. Santo. Namo Facebook e. Nah, tu dah. Tu dah, tahu tu dah. Kini lah, langsung kito barangkek mungkin. Kini mana? Yo. Jual pai. Honda nak doh, bajalan, wak. Jalan. Yo. Deh. Tunggu. Gendong. Gendong. Panek. Ibo lah jo badan den tu. Panek. Badan den ko ka tulang keteknyo ko. Jalan lah. Gendong. Pengumuman tak? Hah? Pengumuman. Apo tu? Dicari dua orang untuk menjadi debt collector. Dimasuak usaho. So. Persyaratan, muka kumuh. Pas. Cok. Badan gedang. Lai. Lai. Jalan maengkang. Awak. Cok. Ijazah diutamakan PAUD. Bisa diatur, yang penting usaho. Alamat. Ma kito, kantor wali nagari atau ka mai lu? Ah, ko dulu, ko jaleh ko. Ko dulu. Jaleh ko. Bisuak kantor wali nagari tu. Kini lah, sak malamar ko, langsung itu mungkin. Macam Honda tu. Honda lah kau lah. Ada rumah sini, Bang. Assalamualaikum. Da. Assalamualaikum. Dak bau gang lah. Da. Da. Waalaikumsalam. Mas, nan. Ah, Bang. Kama baru babukak pintu, lah mangungkuang di lua, baru babukak pintu. Lalu, iya, iya. Lah basorak awak di lua, lalok kecek baru, lalok. Iko doh. Tujuan jo mukasuik, abang main. Oh, paminjam Honda. Ado tetangga, inyo dapek kamalangan. Jadi diundang untuak mandoa ka rumah, kan. Ah, iyo, pai bajalan kaki jauah, 2 kilo jarak, eh. Tu takana Honda tu. Abak-abak di amuah tu ni, kan. Oh, kalau Honda ya, Bang? Iya. Ah, ko, Bang, ah. Honda ko lah lamo manunggak, Bang. Sadang dicari-cari debt collector tu nah kini, ah. Ndak ado itu doh. Wak salang aja, Bang, Honda. Tapi kok ado urang ko nan mancari, urang nan manu ko, nan manyetop ko manga lah. Bang, kancang aja dia nanti ndak. Jadi gigian Honda ko ndak? Ayo deh, aman doh. Kalau model itu, kalau masalah tu aman aja tu. Jadi, Bang. Bisa selesai no pokoknya. Yang penting Honda, yang penting itu ndak bajalan lah. Ko kunci Honda, Bang. Honda kota. Ah, ko kunci Honda ko? Iyo, ah, elok deh, Bang, deh. Apo Honda ko? Ah, Scoopy. Scoopy. Ah, jadi, jadi. Ah, elok. Pinjam dulu deh. Elok, Bang, deh. Ah, deh, beko deh, diisian minyak ko, penuh-penuh full tank. Jadi, Bang. Iyo, pas ka pulang, habis. Jadi, Bang. rumah tampek mandaftar tu ah. Ah. Tu ah. Tu. Yo. Cocok jalan, Mai. Pas. Sini, Pak. Ah, ko nyo, ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. A tu Jo, ado nan bisa dibantu? Iko, Da. Kami tadi mandapek pangumuman ko. Iyo lagi ado butuhkan duo urang kolektor, Da. Oh, iyo, iyo. Debt collector. Daftar debt collector, yo? Siko bana ko mah. Ado, ado lo, ado siko lah. Duduak, duduak. Duduak lo. Eh, di ma duduak ko? Situ duduak, ah. Nah, tu ah. Mandaftar kan, alun duduak situ. Iko, Da. Yo. Oh iyo, Canda yo akan manjadi mandaftar untuak debt collector, wah. Iyo. Iko persyaratannya, Da. Cubo baco deh. Iyo, Da. Oh iyo, ko batua persyaratannya. Jadi, dalam persyaratan ko yo, ado yang pertamo, dicari duo urang untuak manjadi debt collector, yo. Ah, kami ko, Da. Ah, iyo tu. Persyaratannya ambo bacoan dulu. Yang pertamo, muko kumuah. Cubo caliak muko. Oh, mantap. Cocok, cocok. Oh, nan kaduo, di siko kan dicantumkan badan gadang. Caliak badan. Badan gadang, Da. Oh, mantap, cocok ko. Ah, nan katigo, ado nan katigo ko. Jalan maengkang. Awak, Da? Maengkang jalan. Jalan maengkang, Da. Ah, cocok, maengkang. Cocok. Ah, nan ciek lai, nan tarakhir ko. Diutamokan ijazah PAUD. Liek, Da. Dari awak, Da. Hah? Ijazah PAUD. Ado, Da. SD tamaik, Da. Ndak ado, Da. Onde, itu nan diutamakan sabananyo mah. Bisa dibantu, Da. Jadi, dek niaik Ajo baduo lah kamari, jauah-jauah dek ko. Bajauah kami, Da. Ah, iyolah, bisa lah ambo bantu kalau untuak iko. Ijazah PAUD ndak ado, yo. Tarimo, Wak. Hah? Tarimo. Tarimo. Good. Apo sabuik? Hah? Apo sabuik? Good. Jadi, bilo kami mulai karajo, Da? Eh, langsuang kini karajo tu. Kini kali. Langsuang kali, Da. Langsuang kali. Langsuang bagaji kali, Da. Iyo, langsuang kali. Karajo jaleh lo. Gaji beko, gaji beko diiriangan di balakang. Jadi, karajo ajo-ajo nan baduo, ambo cari lo deh. Ah, kuah. Mancari urang ko samo Honda, kuah. Bisa kirim ka WA, Da? Bisa. WA kawan ambo, kuah. Bisa, bia ambo kirim. Demi yang termudah, yo. Ambo kirim lo deh. Yo, bisa kami cari beko langsuang, Da? Bisa. Yo, langsuang kini karajo kali mancari ko. Ka kirim, Da? Alah, cek lah. Kalau kado ka WA tu kirim. Baik, baik. Ah, lah. Lah. Lah, Da. Yo. Masuak. Alah. Pai lah, Da. Pai cari langsuang. Kini ko juo. Hah? Cari. Barangkek? Yo. Barangkek, Pak. Oke. Sampai dapek yo. Sip, Da. Tap. Oh, bilo karajo awak lai? Kunci target tu. Ko karajo namonyo ko. Ma karajo lalok jauah dek ko. Manunggu tibo. Sia tibo? Tapi Honda kito cari tu. Kalau beko bilo tibo, eh? Oh, lalok siko duduak jo. Razaki tu ndak dicari doh, Tok. Datang. Nah. Iyo lah, ye. Jadi kito lalok siko lo, duduak lo. Santai je kito. Ade. Dima lah rumah. Ndak lo diagiah denah, ndak lo diagiah tahu, eh. Dima rumah. Ka sia ko batanyo, urang ado lah. Oh, lai udah urang dah. Cincin lah. Ha. Duduak, Tok. Ha, tu. Target kito ko, pas bana jo paja tu, ah. Honda, eh. Di urang jo baju, eh, gai. Tapi ndak salah dah. Ini kemana ya? Wah, barasiah. Best tu. Assalamualaikum, Pak. Salam. Iko, Pak, ka batanyo ni, buliah batanyo, Pak? Tadi awak puta-puta baliak, puta baliak, puta baliak, ado niaik untuak mandoa ka rumah Teroy. Tapi ndak sobok rumah tu lai, lai tahu, Pak, rumah Teroy. Rumah Teroy? Iyo. Kau tahu? Teroy tahu. Teroy yang laki Jan Tumbok tu kan? Ah, iyo, batua, anu, batua. Oh, yang sanak bapak samo Tek Miar tu, ha? Ah, batua, batua. Rujuang tingga. Rujuang ma ko? Rujuang ko, ha? Dakek mari, bara kilo ko? Pai jo kami. Ah, pai langsuang jo, Pak. Ah, bia kami antaan. Ah, deh, deh. Makasih banyak, Pak. Ah. Japuik, dijapuik Honda dulu, ah. Ah, ampek lah. Japuik Honda. Yo, ah, jo, Pak, jo. Siapa, eh? Batigo kito. Ah, batigo, adeh. Japuik Honda dulu, deh. Adeh. Adeh. Capek. Adeh. Ko samo jo Peto tadi, nak? Iyo, itu kecek den tadi. Nak manyi. Tibo lah ngako kito gandang kini. Ah. Lah. Politik tak? Ayo, ayo. Kerja, kerja. Ah, turun lah. Yo, turun. Turun. Ko di ma ko, Pak, ko? Ah, yo di siko tampek, eh. Ma tampek imbo gadangnyo. Di mana, eh? Iko ndak lamak parasaan awak, awak ko di imbo, ah. Jan banyak kecek jo, Pak, deh lah. Pak, lo ko. Yang kini ndak ko kami tarek. Iyo, tu. Apak nan foto ko kan? Ma. Indak awak tu doh. Tu kawan awak tu. Baduto jo lah, baju samo, topi samo, Honda iko juo. Iko jan diambiak tu, jan. Cigak tok. Iko Honda awak, ko Honda urang papinjam tadi, awak ka pai mandoa. Jan mangai. Honda urang. Jan mangai. Jan mangai. Honda urang, oi, jan diambiak lah. Iko manga ko. Jan mangareh jo, Pak, lai ndak? Ndak mangareh ambo, iko Honda urang. Kalau Apak mangareh tu jan sampai kami emosi, Pak. Ndak, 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 ndak. Beko kekerasan kami beko, Pak. Iyo, iyo, iyo. Alah. Ah. Iyo, iyo, iyo. Itu Honda urang, Honda urang mah. Ndak jaleh di kami Honda urang, Honda kami tarek. Ndak bisa doh. Apak lunak, kami lunak. Lah. Ah. Oh, Pak, emosi tu kami emosi lo. Ambo ndak ado emosi, ndak ado ambo emosi. Alai. La ilaha illallah, astagfirullahalazim. La ilaha illallah. Duduak lo, duduak lo. Duduak lo. Ah, jan dihantam ambo salah lo. Duduak lo. Duduak lo. Duduak, duduak, duduak dulu. Bolo, lagi ya, kawan. Lah, ambiak kunci Honda. Duduak. Alah. Duduak siko. Duduak siko. Ah, caritoan, apo nan sabana nan tajadi sabananyo? Itu Honda urang. Nah, ambo pai mandoa. Ko ambo ustad. Ustad ambo ko. Hmm? Diimbau urang pai mandoa. Ado urang maningga. Ndak jaleh kami ustad, eh, itu Honda. Duduak lo. Ustad. Duduak lo. Ustad. Duduak, duduak. Duduak siko lo. Kalau duduak, lah duduak kami sadolah ko. Iyo, duduak elok-elok lah. Ah, lah. Nan kini jalehan ka ambo, apo nan sabana tajadi. Baa kok sampai baegang-egang ambo, bagantuang diri ambo, bagameh iko ambo, ah, dado ambo. Ndak tahu apak iko Honda ko manonggak? Hah? Manonggak Honda ko, Pak. Lah 3 bulan manonggak ko, Pak. Lah jaleh dek Apak. Elok-elok. Apak sia? Elok-elok, elok-elok. Batanang bae, batanang. Uwik dado. Lah. Stop. Gitu. Ah, tu caritoan, caritoan, caritoan. Apo nan tajadi sabana? Honda ko manunggak, Pak. Manunggak. Apak nan punyo Honda ko? Indak, tu Honda bapinjam ti ka mandoa. Ambo kan ustad. Astagfirullah. Ustad, ambo ko ustad. Ustad, Pak. Jadi ambo diundang untuak mandoa. Ado urang kamalangan mandoa di situ. Maafkan kami, Pak, kalau kami salah, ya, Pak. Ah, ndak baa doh. Ustad, Pak. Iyo. Ah, tapi jalehan dulu apo sabana tajadi, supayo tarang pakaro ko. Lah, jalehan apo sabana nan tajadi. Kami kanai suruahnyo, Pak. Kanai suruah. Kami kanai suruah kami. Ah, sia manyuruah? Bos kami dari leasing. Oh, dari leasing. Dari Honda ko. Berarti debt collector kini ko, yo? Yo, Pak. Debt collector, ah, apo? Kartu debt collector ado? Ado. Caliak lu. Oh, iyo, iyo. Ayolah. Kini apak jalehan. Nah, masalah utang piutang ko, lah, kito sabagai urang mukmin yang baragamo Islam, wajib baik si perutang samo urang nan maminta utang mempunyai kewajiban untuak maminta utang. Berarti samo setara. Jadi contoh ambo punyo utang, ha? Anak maminta utang, samo-samo punyo kewajiban maminta utang. Tujuannyo apo? Supayo beko di akhirat, roh awak ko ndak bagantuang di langik. Sesuai dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Tirmizi, bahwasanya roh Orang mukmin yang sudah meninggal dunia akan menggantung dia ketika dia tidak membayar utangnya selama di dunia. Selama orang yang memberi hutang tidak mengikhlaskan tersebut, maka roh orang yang sudah meninggal tersebut menggantung dia di langik. Katiko awak mamintak utang, tantu harus ado etika awak, akhlakul awak. Ha? Yo ndak? Katiko si yang berutang tadi lemah lembut inyo, awak si meminta utang, si peminta utang ni punya kewajiban juga untuk harus lemah lembut. Nah, sesuai dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Muslim, ketika ada seseorang yang berutang, ketika diminta utangnya, dia lemah lembut, yang meminta utang ni punya kewajiban juga lemah lembut, ndak kasa, ndak buliah. Kalau kasa awak, salain di agamo Islam dilarang untuak kasa, ha, untuak jambak-jambakan, ha, di hukum negara pun dilarang. Mangancam tu kan dilarang di undang-undang. Nah, di paham tu? Ambo alah, Pak. Bah, di paham? Hah? Utang bayia. Bayia utang tu. Indak ka ambo. Apa? Lai paham apo nan ambo sampai tadi? Ambo lah paham, Pak. Nah, mantap tu lah. Jadi jan diulang bisuak ni ndak. Ah, kalau ka ustaz jan buliah, ndak buliah doh, badoso awak. Badoso awak. Mambangkang ka ulama buliah doh. Badoso awak tu. Eh, baiklah. Nah, jan baliak-baliak. Ah, tu saldo tu, tu punyo Honda tu, ah. Tu punyo Honda tu, ah. Salasaian. Tu lah punyo Honda, ah. Jan ka ambo salasaian. Kataan. Capek lah tu. Eh, elok-elok ni, elok-elok. Utang dibayia, Pak. Yo, danga kecek Apak tadi. Nah. Wah, wah, wah. Eh, Mel. Utang bayia. Iyo, iyo. Wah. Elok lah tu. Kau dah kapan doren tu, ah? Oh. Kau inyo namo saldo tu? Iyo, tu. Inyo kah? Inyo. Indak, indak, indak. Salah urang.